Anareo voaka gasy voaka gasy volanko misy boka atao hoe malgasy karaha Riandry Rajoelina regny malgasy parce que efa tsy megnitra olo be karaha Riandry Rajoelina igny tsy megnitra. Bon salut koragna mandeha bon za mandefa message ankendrika amin'ny Riandry Rajoelina après za mandefa message amin'ny vahoaka Andririna Rajoelina. Anao tokotro megnitra mikoragnanao jiaby ataonao ry miambigny andra niny koa miambigny Madagasikara miboaka nify sa maniry fagneva miambigny Madagasikara miova olombelogno maniry fagneva io Madagasikara asiavagna jiro ndraiky rano azo ma olo andeha lokinao rano va ro gasy maty 5 karanao regny vandesanao Andririna Rajoelina koragna marigny anao tamin'ny volako aminao fanambarako anao Andry Rajoelina tamin'ny andro taloha mbala afahanao Andry Rajoelina anao tamin'igny TGV zay mbaranay hoe TGV marigny va or anao TGV vandivandy anao io mbala mila mandeha magnano promesse koa promesse zegny andeha ataonao voaka gasy Andry Rajoelina zegny andeha hagnano promesse zegny firy taogno zegny anao tamin'ny pouvoir teo firy taogno nataonao tamin'ny pouvoir teo anao tombry fo mila mikonty ankendriky tsy paka zay antany ato mikonty anao tamin'ny pouvoir teo Andririna Rajoelina voyou mpangalatra ty anao boka mpangalatra parce que koragna zay na tianao na tsy tianao anao mpangalatra anao mpangalatra Andririna Rajoelina anao mangalatra amin'ny vahoaka gasy va reo tsitsy jery magnaraka vodinao ary regny magnano bravo manao bravo ro koa maheva karakory conséquence ni Madagasikara ro tsy magnano bravo anao va tsy hainao conséquence ndraha mandalo a Madagasikara o ankamarozagna andreo mandrombo ary na télé tsara hitandreo na télé tsisy amin'ny tragnonao agny azonao Andririna Rajoelina bako boka anao ny volagna anao fo boka ampody eto va voaka gasy fo zay tsy tonga saigny anao ny volagna mety volagninao mavandy mety ho anao mivadibadiky mazava ho azy va tsy mazava amindreo vahoaka aby reo ireo magnaraka farany vodinao reo tsy mazava amindreo fo raha tianao aviagna igny mety mivadiky ho anao mety mivadibadiky mety mavandy politique ho anao tsy ataon'olo madio fo kez igny zay tsy endriky mazava amin'ny bengy aby magnaraka faranao reo tsy mazava amindreo raha tianao aviagna or raha tianao aviagna fa nataonao ny biafinao lozinao a Maurice agny nagnano ny bedigna hely anao tala réunion tao parce que zegny anao igny zay magnano olo jiaby zegny verijery va parce que anao zay président ny Piromaiky a Madagasikara zegny anao zegny mbala mila andeha andoky rano ndraiky koa andeha avandy amin'ny voaka gasy Andririna Rajoelina Andririna Rajoelina anao voleza ndraiky vandivandinao vandinao fa tsy miexiste ya fa tsy miexiste vandinao va anao mizahava ino raha andeha ndalo amin'ny firenenao zegny raha andeha mbarako anao zahava tsara raha andeha ndalo amin'ny firenenao mila hitany vonga matsonao nareo ndraiky Christian Tsay parce que nareo olo traître amin'ny tanànao anareo ndraiky Christian Tsay Andririna Rajoelina anareo koa nankatia Madagasikara vola Madagasikara tsy karary Madagasikara baka io Andririna Rajoelina 250 milliards nagnaia 250 milliards ambara vahoaka koa fa tsy anao mandeha mavandy ary panneau solaire karaha ty 250 milliards nagnaia Andririna Rajoelina nagnaia 250 milliards nagnaia voaka gasy mila mahay anao mandeha magnano téléphérique ino varany téléphérique nataonao ary raha jiaby ataonao koa tsy normaly baka koa tsy vitany raha ataonao fa tsy normaly anao napidiky pauvreté Madagasikara anao mamvolagna olo jiaby ary mitovy zo zegny amin'ny finanan-kanigny aminao mandinika amin'ny betronao fiainagnanao ny voanao donc tsy mazava aminao raha tiako aviagna Andry Rajoelina 25 milliards nanjavo 25 milliards 250 milliards 250 milliards nanjavo voilà que 250 milliards fa nanjavogno anao bako mbala mandeha misy toupé mavandy amin'ny vahoaka anao navy Madagasikara mivolagna panneau solaire fa hela narignesandreo zo va ro problème ro gasy magnaraka faranao reo jery tsisy amindreo jerindreo koa nisy
Ireo fa tsy magnaraka faranao eky. Parce que tsisy raha change. Fa hela ny volagnanao panneau solaire igny. Fa togno firy ny volagnanao panneau solaire. Ino raha changenao? Ino raha changenao Andry Nirina Rajoelina? Ino raha changenao Madagascar? Azava aminaka raha changenao Madagascar hein? 250 milliards Andry Nirina Rajoelina. Nangaia. Nangaia vola 250 milliards nangaia. Anao président Ari République, président voyou, traître, karaha nareo ndraiky Christian Tse. Zay volagna na tianareo na tsy tianareo zay volagna. Parce que raha ataonareo fa tsy possible. Anao jo ty boka olo mizaha zegny ambarandreo niany fo zay Madagascar mijaly rano ndraiky mijaly jiro. Tsara niany fo. Anao na avy tam pouvoir atao zay première ny vavanao, vavamontrokanao mavandivandy io. Anao ni volagna ndi réglenao kabarony rano ndraiky jiro. Aia raha réglenao tany any. Va zubuka milaza vaiko amin'ny vahoaka tsy raha be fandeha jiro ndraiky rano io va ombala misy vahoaka izy volanko aminao rô zegny lafa mioany présidentsika fa voyou mpangalatra maty saigny vahoaka magnaraka izy amizay bravo anareo magnano bravo voyou mpangalatra zay volagna ya parce que zay tsy mavandy raha marigny parce que 250 milliards vahoaka gasy nanjavo anareo magnano bravo pangalatra pangalatra tonareo bravo 250 milliards nanjavo jusqu'à niantie nangaia va anareo lafa mioany a Madagascar surtout anareo Tananarivo agny anareo mbala nandrombo za fo zegny raha ndeha message alefako aminareo eto mila mazava amin'ny lohanareo ino mahantony atsika dénestage io depuis de deratsir ka raha efa n'existe azavaiko aminareo tsara beka mazava amin'ny lohanareo jiro io mavita magnano raha jiaby Madagascar ao système ro zegny ro fa misy contrat ndraiky olo manamana entreprise maventy asa manana magasin asa manana loziny zay olo manana entreprise maventy era Madagascar regny andrasandro courant regny va jerinareo tsisy va azavaigna aminareo ny marigny ny anty ko tsy mazava aminareo tsy problème mazava aminareo izy tsy problème va atsika jiaby samy miarky problème piromekiny gasitsika ao ya atsika jiaby samy miarky piromekitsika ao zaregna amindreo mpanambola manana magasin manana loziny ro manambola zaregna haigny courant kamarozany courant alefa haigny anareo ato amizay tsy mahazo courant tsara maty courant nareo transfert raha jiaby karaha atao amin'ny transfert vola igny transfert tsy niany transfert courant mandeha tany aty mandeha ry baka eo deuxième a Madagascar tsisy contrôle anao koa fa tsisy vola anao magnabegna vavanao anao voapopoko amin'ny fanjakana soit anao ampidirigna en prison fa karaha zegny la loi a Madagascar za koa fa nisy jery fa karaha zegny la loi a Madagascar anao koa fa tsisy raha anao magnabegna vavanao anao tsy maintsy mandeha prison ya anao koa fa tsisy raha lerka élection zahava izy io ry mitatatata vavan'ny vodinany ary président nareo Andry Nirina Rajoelina mitatatata ary baka mivodinazy jiaby mitatatata ry Christian Tse olo be fo va tsy amjery mpamadiky tany razagna regny ro artiste aby nagnano vandy niaraka amindreo regny mila tsakaregna araiky ro regny agnanovagna règlement des comptes ro artiste gasy aby nagnano propagande regny fa tsy mila tohintsika agnarandreo fa tsika mahay ro araiky ro jiaby nina vola aby parce que vavandreo be lagnandreo bivava ro tegna bivava va ro mila tsakaretsika araiky mila tsakaretsika araiky ro amizay jerindreo mipody amin'ny place ndraiky fianakavianandreo zio boka mala tsy mipody jery parce que zio taloha teo mandefitry ambila eky zio ty l'état mamono olo tsy manjary ya alo volagny la vérité karaha zegny le erreur anareo nagnano grève igny tsy magasin de ataotsika grève lagnina anareo mpagnararotro fa nivolaniko taloha anareo koa tegna la grève atsika anareo zavandesany Andry Nirina Rajoelina ndraiky Christian Tse ro io voyou mpangalatra 250 milliards nanjavo tany razagna anareo tsisy motro ndraiky jiro anareo zio mbala andeha vandesany koa andikoragna panneau solaire ndraiky koa izy andikoragna tsy haiko nino mbala vandy fo ndesiny aminareo or anareo mivolagna anareo nona anareo Tananarivo nona mosary tsisy hanigny hoanigny mividy vary a Madagascar ao karaha ndividy volamena ividy vary a Madagascar ao
Mbala tsy mazava aminareo jusqu'à anareo mbala magneky oleka atsika zao magnano la guerre totale jusqu'à la fin tsy mila milamigny zanaka Madagasikara jiaby atsika tsy mila milamigny amindreo olo reo fa ro io traître raha fa tsy navoavandreo ohatry zay io tsy voavandreo fa ro mitady place angalarandreo ndraiky paka doko anareo mila hoe Madagasikara fa tsisy raha atsika mary hitanareo zegny eritreretritsika presque gasy akone olo jiaby mila ilefa iala Madagasikara mila ilefa iala Madagasikara parce que nagnino tsy azony jerindry mouton aby mitondra atsika Madagasikara ao andririna Rajoelina ndraiky Christian Tse ro boka mouton parce que ro ko olombelogno haindreo fo jaliny Madagasikara va raha io haindreo fa tsy jerendreo ro magnano sary magnadary ya fa oaka magnano mitegny kosakoasa mitegny nino miala Madagasikara iro iala Madagasikara parce que ro mangalitra iro ko magnabe vavandreo ro popony fanjakananareo la police gendarme mamopokolo karaha mamopoko omby ao mais existe raha jiaby zegny Madagasikara tsisy ke vandivandy koragnanakazy raha zay existe anao koa fa tsy manamanagna ao tsy olo hitahita Madagasikara ao anao popogna baka anao ampidirigna prison fa zefo tsisy système quoi ya atsika zay magnano requin ndraiky alovo le gnany bebe va le gnany bebe nifo mila mihinany madinidiniky fa karaha zay Madagasikara kere solution magnavotro atsika ao atsika mila magnano karaha Colombie Mexique atsika mila mamono olo fa zefo règlement des comptes raha mila mandeha Madagasikara règlement des comptes ro pagnano politique regny koa fa tsy nazo tsika atsika mizaha mamandreo atsika mizaha zanakandreo atsika mizaha vadindreo mila lintegna to jiaby voniegna ya parce que ro na pa pauvre atsika parce que ro ko mbala mbela atsika mivivre eo Madagasikara tsisy andrany misange bolongako lohanakaty Madagasikara ko mbo hisy jiro 24/24 mbo hisy rano mandeha tsara 24/24 bolongako vozonaka lohanakaty ko nareo tsy magnaraka raha volanko zay mbo hitatsika eto souffrance ty olo jiaby avilefa gnano andeha gniondraka kosakoasa andeha gnano clandestin andeha ty andeha ry andeha en Europe gnano clandestin c'est comme ça président corrompu à Madagascar premier pays monde entier c'est Madagascar que premier pays corrompu pangaltra yeah. C'est premier pays corrompu Madagascar premier pays corrompu président république voyou hein? Assassin criminel ano criminel and Rajoelina parce que ngano kono criminel ulu nona mon ulu amne Diegoagny namon papiantra ataonao vita karaha io fo ande ataonao vita hoe rangement payer vola vitany vola fatin'olo mila mamaly faty fa karaha zegny ninay baka varra zay mila mamaly faty and Rajoelina anao ko tsy matoky koragnanakazy and Rajoelina mbo hitanao raha mise passé Madagascar zay mbaranao vita karaha io zay zanaka varatra zay tsendriky namopokolo to nagnan'olo nino matoa ro olo ro nahazo ordre gendarme reo nitifitry olo bala réel am grève Madagascar bala réel pa karaha poulet mort hein tifirnareo bala réel population tifirnareo bala réel anareo boka mila mi-excuse niaty oh va oa katako panneau solaire enfoiré tsisy olo mijery zegny andririna Rajoelina anao tsy midoko am pouvoir io anao koa midoko am pouvoir io bolongako lohanakaty andry Rajoelina anao koa mbala midoko am pouvoir io za magnambara anao tsara anao tsy midoko am pouvoir io andry Rajoelina oui parce que raha ndise pasy ao tsy azonao ono feky raha ndise pasy à Madagascar ao tsy azonao ono leraka anao fa tety aia fa hitanay za magnambara anareo Tananarivo tsao nareo mbala mandry hitanareo tamin'ny andrany grève tamy betibetiky teo igny tamy samedi igny fa misy mercenaire nampidirindry andry Rajoelina Madagascar ao mercenaire tsy etsika militaire baka ia ro jiaby fa miteny ke raha nisy nasitrikindreo sora va ro tsy gasy fambarako anareo rangony anareo ko tsy matoky koragnanaka aza matoky va ro fa nagnafitra mercenaire nasitrikindreo Tananarivo ao va andeha éviter la guerre io beka ro ko mamono olo ko maray avadikindreo raha fa mercenaire fa navy à Madagascar ao ya mercenaire fa navy à Madagascar ao va raha taotsika fo la famille hoany atsika naty havagna atsika faritry diana journaliste Andry Rajoelina réveille-toi foaza alohanao montrika betronao montrika fangalaragna Madagascar 250 milliards Andry Rajoelina nanjavo journaliste Adiego viavy avoatifitry vita karaha io fo vita karaha hoe baka nigaka rano namany fa vita mpianatra ny kira voatifitry
nat misy olo presque 10 naty à Diego aminao zegny raha io vita hoe bonjour ça va vita io hein Andrinira Joel anao koa mbola midoko am pouvoir eo volanko amty bolongako lohana kazalila mako volana zay anao tsy midoko am pouvoir io anao miala io va lagna ro misolelaka ro sorandro jiaby fa capturene fa ene jiaby sorandro misolelaka aminao fa ene jiaby anaro lagna anaro marindriny an capturé tsara ro misolelaka ro sorandro anaro midembarque iska haligny midembarque manapakarekaraiky lohandro non la famille tsy atsika tiamono olo azaveko anaro tsara teny gasy tsao tsy mazava anao tsy atsika population tiamono olo le raha nataony olony président république tsika tsy normal monde entier fa nahita fa police gendarme les gendarmes mihitsy mitifitry olo mamono olo bakao ro magnasary mialatsigny ziny zay fa ordi la loi malgasy zay mila mamono olo anaro malgasy andro rajoelo anaro baka malgasy parce que zay anaro ni maly animaly anaro zegny biby mamono olo tsy agnadigna vazanagna mianaro hoe malgasy c'est vous que les malgasy animaly ça veut dire animaly tsisy pitié kenao andrinira joel anao Christian tsy anaro première voyou pangalatra Madagascar zay jo mivolagna fa zay 10 zay tsy 10 zay volagna raha marigny raha misy 250 milliards nagna andrinira joel anao ni antende volagna panneau solaire en temps pour nino avande zay volagna ratsy andry rajoel parce que no première corrompi première dictature voyou pangalatra pamono olo hein olo fa namonomono olo Madagascar on de excuse atré amina kara jiaby atré amina kara jiaby ialabaka devant olo noro zavana tsatrekiny aminao vonene direct anao ialabaka ikilandro olo abro comme la treke aminao marigny ko anao jola marigny io tsy majijeno amin'ny andro io kam hein ko marigny anao tiatrika ambilaro olo noro anao mandeha magnatogno mandeha me déplacer anao zaraiky fo mandeha me déplacer ko anao jola andesa anao am tomobile fo anao tsy mila mandeha vite am tomobile no fo mandeha moramora fo anao mat direct anao andrinira joel za magnambara anao tsara zegny za mihitsy magnambara anao zegny parce que raha nataonao tsy tsara am firenenao anao fa nitondra teo firmanda depuis teza mita kontia zobaka mila kontegna azay fa tsy konty anao mila mikonty am betronao mondroka pangalatra io hein konty andrinira joel zay to volagna raha nisy zay tsy mamorogno depuis teza mita anao fa teo hein ke dikan'zegny olombelogno zegny mila raha tsy zarizary fo zegny ataonao jirojiro hely fagnangoliagna vahoaka niany amarefa karaha igny koa hein zava pays africain Burkinabe hein a Burkinabe zahava karakory pays indreo zio ty mi-avancé anao mila mba mipetraka ndraiky accidentaux olo malady mental karaha anao reo anao mibedaka ndraiky reo boko anao mandeha mavandy am vahoaka gasy zolagny any olo mipetraka ndraiky accidentaux regny ro manipulation anareo zegny avadikindreo loha détournendreo angolegna ankendriky anareo zao malemy vita io bolongako lohana katy Madagascar ary ko momretry motro tous les jours ko mbala président mondroka pangalatra io tsisy raha vitany ya fafangalarigna fo tanareo zao ty volamena atsika io doko paka doko mbo sasitra tsy karagna volamena io amizay Madagascar vrai pauvre pétrole tsika fa navadika ambadika avril système fa nambaraka anareo faela fa za fa tsy tantara eky pétrole zay fa trandraindreo va fagnampandriany tsaiky fotsako nino magnino tsisy raha tsy fanalafo ao zao ty raha jiaby fanalafo anareo mbala magnano bravo ary ndraiky matisaignanareo mampalahelo ke zegny ataony vahoaka gasy resaka électricité io na nino volagniny président nareo fa tsy avotro parce que ireo piasany jirama reo fa magnano contrat fanjakana nagnano contrat ndraiky olo panapana magasin magnano courant transfert raha jiaby transfert leraka courant anareo koa fa zava io depuis la grève nagnadary tsy nalefandreo courant jiaby mandeha ao zao io zava reka fa mandry ikalma anareo moavy koa karaha igny la même chose courant kamaro zany courant jiaby famezandreo olo famezandreo izy agny agny raha tsy takany betronareo bravo ary mandrombo matisaigny aby ty pays tsika tsy za tsisy taranakanakan avy afara namelako Madagascar ao za fa tsisy parce que za fa nivadiky olo hafa matoa za mivolagna fa tsisy taranakanaka Madagascar ao donc taranaka ny fianakaviananaka baka mamako donc nino naka donc oh za zay tsy andeha hiteraka
zanako ika Madagascar ka niteraka am viava Madagascar ande idiky pauvreté jamais ambla yo narô mbo mahita karakory Madagascar marezana ka narô rester pauvreté rester mamolava migaka betsa migaka romo parce que fa tsisy révolutionnaire fa tsisy l'école manjary mbo hitanarô baka izy anarô koa tsy matoky koragnanareo mbo hitanarô narô fampina baka koa tsika mipetraka andafy ty mba basy eky fandifasagna vola amy la famille hoany io fora mavery ro ndray olo mitondra ro fo mbala mangitikitiky lavatendro mboany volomporonro dia mangitikitiky mahita président ro or ro matiny mosary anarô matiny mosary mangataka amin'ny avanarô mipetraka andafy mangata amy président narô io vaza mangataka amin'ny avanarô baka andafy ya atova moyen narô zegny parce que tsika fa tsy jery araiky atsika ko io koa jery araiky atsika gasy andra juela io fa nefa fa hela izy fa tsy mibedagna io izy fa mandeha tany misy izy agny ry Christian tsay jiaby ro regny ro député navandy amitsika ndraiky ro artiste aby nandeha namadika anarô navandy aminarô regny tokotry tsakarainarô ro député re piasany jirama regny tsy regny olo tsakarainarô anarô ndraiky mandeha mitsakaraka magasin olo anarô ndraiky mandeha mitsakaraka magasin olo ndraiky zegny problème tsika Madagascar atsika faran'olo bado mi grève atsika Madagascar bado zegny resaka fignanovagna grève mbala misy olo andeha agnarary ohatra andeha amin'ny magasin ry tsy agnatiny grève fa nivolanko rango raha igny tsy eniky ny commence miattaquer la mairie pe tribunal parce que tribunal o baka o boany kolokolo jiaby ndraiky la mairie olo fa misy carte d'identité gasinany tavela aminany brûlegna raha jiaby o mila roagna motro tribunal la mairie parce que fa tsisy raha concerné fiainagnany tsaiky navy baka fara boboka teraka o zegny raha tsy azony lohanarô anarô de zay mosary rano jiro vita io koragna mampalahelo raha jiaby ary tsisy raha pare va atsika tsy tokotry mijanogno resaka grève zegny anarô sava anarô tragno ny fabriquegna basy ya rasenarô arma io jo lera tsika magnano mifamono faty jo lera legnany magnabegnabegna vava o mbala izy participer ndraiky politique yo tifira hazala député Jack vonoanarô io olo tsy manjary pamadiky député Jack io mila tapanarô lohan'igny hay legnany ro olo jiaby complice ndraiky Andry Rajoelina ty olo ny Andry Rajoelina mila vonegna jiaby ro amizegny calme Madagascar amizegny Madagascar iro jeune aby fa nisy baka tsy haiko nino nisy diplôme regny ambela atsika ho avy Madagascar atsika tsy mila mangala olo fa fotsy sombotro eky andeha atao député andeha atao maire non jeune tsendriky niasa tamin'ny fanjakana regny alegna legny an'iro gendarme volanko aminarô anarô baka zay tsy tianarô gendarme anarô namono voka gasiny Diego baka koa olo magnano vazance tsy tianarô vazance tsy maintsy avy izy koa tsy nivaly aminarô mivaly amin'ny mamanao soit mivaly amin'ny anabavinao zanakanao vadinao anarô tsy mila mandry forosy anarô vaza mandalo mikroa be magnaraka lala be mandalo lalagna ambany tany mandalo amin'ny coigny fo amin'ny sisisiny agny mandalo amin'ny sisiny agny rango bonheur rasenarô arma jiaby o rasenarô arma lagnananarô mamamama dadidady amin'ny tanàna anarô za miboaboaka misy tian-tragno ao va la guerre totale mila mandeha atsika tsy mila mijanogno atsika mila mamono fo surtout ro olo gendarme regny nandeha namono vahoaka gasiny Diego regny ro tsy mila mbela salama bako koa fa mitira olo aza mitifitry olo amin'ny vitiny mitifira direct eto ambava fo karaha nataonao namono namatsika igny tifira amin'ny loha ty koa voa tsara hainao mikendry izy eto izy tsy andran'izy velogno tsisy andran'izy velogno mamono olo fo aza magneky tsy mamono olo zegny parce que nitsika nivonegna regny tsy akô tsy poulet mila mamono olo aza mijano anarô toliara agny pilotro ambanjary olo jiaby fo mampiasa pilotro za ty mampiasa pilotro ndraiky saboa io antonia olo jiaby zanaka ambanjary za mampiasa zo anarô mampiasa zo tsy mila mandry saboa pilotro jiaby andesa mila mamono olo va aza mamono regny mpandafo tomate mpandafo feliky olo tsy manantsigny olo tsisy raha karaha tsika maskiny karaha tsika regny tsy mila vonegna ambela ro mivivre amin'ny orogno ambela ro mivivre en paix
va atsika mila mamono ro bivava nangan député nangan tseko nangan gouverneur regny mila sachetsika ndraiky ro gendarme ngengeny aby nanden tiftifty namono avatsika regny mila takegna mila alegna hono misorandro azovy mamandro ndraiky babandro ro igny misy olo baka Majenga ro mety misy olo baka Tamatavy mety misy olo baka Toliara amezaka renseignement alefa sarindro azovy re mandrenin'olo ty tsakaregna vady amanjanaka anany mila tapagna izy koa misy zanaka roe vonegna direct zanaka anany roe ndraiky vadinany amizegny aiza nirifiriny dunia ty karakory azonao ro zay lafa mioany atsika tsy mila magnambela atsika tsy mila magnambela la grève continue la guerre joti fa aza mandeha tagnampoagna eky parce que ro fa définitif king tsy mila mandeha tagnampoagna ya tsy mila mandeha tagnampoagna rasanareo basy va andro rajoela Tananarivo fa nagnafatra mercenaire izy magna saradala ry magnanangolanareo mercenaire fa nasitrikindreo Tananarivo andreo koa tsy matoky raha volaniko zegny aza matoky anareo va anareo io anareo voka gasy surtout anareo mipetraka Madao anareo soumene jerinareo soumene mpagnano politique io parce que reo mbala mila handany tsara volamena tsisy olo kazanaka diana mahazo avantageny raha jiaby adianao fa ro mpagnano politique fo Christian tsy fa namadiky palto izy tsy tia lala secret fa nivonendreo ndraiky frère rany sisy raha manjara nataondreo olo amizay volagna tsy tiandreo ro olo traître bon partagenareo la famille hoany va aza janogno la grève continue rasanareo basy rasanareo eky zanaka savay rasanareo basy anareo mpifabriky raha io maro rasanareo va fa lera mamono olo va aza mamono olo tsy manantsigny volaniko iro namono avatsika regny zava tsara sorany mamandreo papandreo anabavindreo fianakavianandreo zanakandreo vadindreo kofa surtout mahazo vadindreo ro mpitandry filaminagna aby nitifitry namono regny nahazo vady amanjanakandreo aza agnambelagna taraiky zanakandreo vonoa jiaby boka koa vonia amizay vadindreo amizay endreo va karakory irifiriny parce que ro tsy mahay irifiriny ro namono avatsika regny tsy endreo zegny edy raha mbarako anareo la famille hoany tsy ajanogno la guerre président Andry Rajoelina ndraiky Christian Tia ro corrompu mpangalatra première voyou en pays africain Andry Rajoelina voyou mpangalatra 250 milliards nanjavo anareo zao nde kadalany am panneau solaire izy fa mitatatata ry Tananarivo ry fa mavandy 250 milliards io anareo izy mitoroteny aminareo reo antonia nangaia ma 250 milliards nangaia antonia izy nangaia andreo tsy rabe antonia izy nangaia vola mbahoaka 250 milliards nangaia io tsy vola nany ya io vola mbahoaka nangaia 250 milliards antonia anareo izy raha jiaby io kony vahoaka fa misobira izy après ireo mihinagna mangalatra hempaka atsika vahoaka amizay misobira jiaby conséquence zay raha tsy hainareo atsika amizay mangala lagigny raha jiaby nataondreo Madagascar premier pays corrompu mpangalatra Madagascar premier pays voyou président république gasy premier voyou